Bismillahirrahmanirrahim. Bertemu kembali dengan saya Dendi Ali yang kali ini akan membawakan ramuan Sanjuyin, yang mana di dalam herbal ini terdapat beberapa herbal, tapi saya menggunakan 4 herbal saja, yaitu Sangye, Johua, Pohe, dan juga Kancau. Yang mana Sangye, Johua, Pohe ini termasuk herbal pembebas eksterior pedas sejuk. Untuk Kancau sendiri dia termasuk herbal tonik Qi. Untuk meridian yang dilalui, untuk Sangye, Johua, Pohe ini ada kesamaan, yaitu paru dan juga hati. Di Kancau sendiri yaitu jantung, paru, dan juga limpa lambung. Dengan efek yaitu mengusir angin, membersihkan panas, melegakan paru, dan juga menghentikan batuk. Saya menggunakan herbal ini ketika saya mempunyai pengalaman ketika saya kondisinya tidak fit. Saya menggunakan awalnya cuma Johua dan juga Pohe, tapi sepertinya kurang maksimal, maka saya coba sharing ke dokter herbal kami, dan kami disarankan yaitu menggunakan Sanjuyin ini. Alhamdulillah ada perbaikan di dalam proses kesembuhan. Nanti kita akan sama-sama lihat proses pembuatan ramuan ini. Itu adalah foto lidah kondisi saya kurang fit. Waktu itu hasil sharing dengan dokter herbal kami, saya disarankan menggunakan herbal Sanjuyin, yang mana saya waktu itu punya gejala yaitu batuk berdahak kental dengan intensitas di malam hari lebih dominan, dan juga ada palpitasi, pusing, sedikit berputar. Alhamdulillah gejala itu dapat saya kurangi dengan mengonsumsi herbal ini. Baik sahabat herbal sekalian, saya menggunakan herbal Sangye bubuk, yaitu berfungsi untuk membersihkan paru-paru, menghentikan batuk. Dia ini sebagai rajanya. Selanjutnya yaitu Johua, ini bertindak sebagai menteri, yaitu berfungsi untuk mengusir angin panas, membersihkan panas pada kepala dan mata, melegakan qi paru, dan menghentikan batuk. Selanjutnya Pohe, ini sebagai pendukung, yaitu membersihkan panas, menetralkan racun, menghasilkan cairan atau menghilangkan haus, dan juga mengusir angin panas. Dan yang terakhir yaitu Kancau, saya menggunakan Kancau serbuk ya. Ini sebagai pesuruh, yaitu memediasi sifat herbal, melegakan tenggorokan, dan juga menghentikan batuk. Mari nanti kita sama-sama lihat proses pembuatan herbal atau ramuan ini. Baik sahabat herbal sekalian, saya sudah memasukkan 4 herbal tersebut di dalam kertas penyaring, yaitu Sangye, Johua, Pohe, dan juga Kancau. Mari kita akan sama-sama lihat proses perebusan ini. Baik, sudah mendidih, mari kita masukkan herbal. Baik sahabat herbal sekalian, inilah hasil dari pengkodokan herbal Sanjuyin. Mari kita sama coba-coba. Rasanya seperti teh, pedas sejuk, nyaman di dada. Oleh karena itu, bagi yang punya masalah yang sama bisa menjadikan ramuan ini sebagai referensi. Terima kasih, selamat mencoba.